Istethi sequmrhu elinkinkisha umbane kweli uEskom umnumzana Sikhonathi Mantshantsa ubongoza abahlali ukuba basebenzise umbane ngononophelo. Eskom team successfully returned to service Unit 2 of the Kubek power station, which had been out on cold reserve since April. We also returned 2 generation units at the Majuba power station, together with a single unit at the Litabo power station. Even though these have helped to relieve the supply constraints, they are not, however, they are not enough to enable Eskom to suspend load shedding. Therefore, load shedding will carry on. Amaqela abasebenzi bakwa-Eskom aphumelele ekulungiseni amaziko amabini aseKubek ebengasebenzi. Iziko ilithabo kunye nemajuba ayasebenza, kodwa umthamo wawo awunako unkinkisha umbane onokwenza kungabikho cimicimi. Ucimicimi wombane ngelokuwonga i-load shedding ngabula makhumsha usaza kuqhuba.